Las aspiradoras industriales Chasqui son definitivamente la selección más acertada para la solución de cualquier problema de limpieza. Son equipos diseñados especialmente para uso industrial, aspiran polvo y agua en grandes áreas de manera rápida, eficiente y eficaz. Están perfectamente diseñadas para la rudeza del trabajo a realizar. Tienen motor tipo bypass con doble turbina, especiales para trabajar más horas sin recalentamiento. Su construcción es robusta y hermética, de gran capacidad y potente sistema de succión. Ciclaje autorregulable entre 40 y 60 Hz. Ideales para industria en general, locales de grandes áreas, supermercados, hospitales, clínicas, oficinas en general, instituciones, universidades y servicentros.